noswaith dda i chi a chroeso mawr i Dregwyr. Nid dyma'r tro cyntaf i'r Eisteddfod Genedlaethol ymweld â Dregwyr, ond dwi'n eitha sicr mai dyma'r tro cyntaf iddi ymweld â'n cartre ni, felly croeso mawr i chi. Fe draddodais i'r ddarlith yma nôl y mis Rhagfyr, ar noson o'r y mis Rhagfyr, i ddathlu canmlwyddiant Cymdeithas y Ddrama Gymraeg yn Abertawe. A diolch i Steddfod Amgen am y cyfle i'w rannu hi gyda chi heno. Gadewch i mi ddechrau felly trwy esbonio teitl y ddarlith hon. Beth felly yw'r bydoedd yma, rwy'n cyfeirio atyn nhw yn y teitl, a sut ar y ddaear mae'n Theatrau Cenedlaethol yn gallu bod rhwng dou fyd? Wel, wrth weithio ar brosiect ymchwil fel rhan o ysgoloriaeth goffa Saunders Lewis a ddyfarnwyd i fi nôl yn 2017, fe fues i'n craffu ar waith ddau ddramodydd. Yn gyntaf, Ale Jones-Williams, enw sy'n gyfarwydd iawn i nifer ohonoch chi dwi'n siŵr, dramodydd o ardal Caernarfon yn wreiddiol. Ond dwi'n tybio fod yr ail enw, Sergi Belbel, yn llai cyfarwydd i chi. Dramodydd o Gatalwnia yw'r Sergi Belbel, ac bod Ale Jones-Williams a Belbel o wledydd gwahanol, fe sylwes i ar nifer o linynau cyswllt rhwng y ddau. Ymhlith y linynau cyswllt hynny, oedd y ffaith i bod nhw'n dau yn cael ei ystyried yn ddramodwyr blaenau eu cenhedloedd a'i cenhedlaethau. Ond pam? Beth sy'n mor arbennig am waith y ddau? Na i ddechrau trwy gynnig syniad i chi o apêl a dylanwad Belbel. Gan droi at eiriau un adolygydd a mor bell a dweud yn y papur newydd Catalaneg a fwy, Sergi Belbel yw enw'r Theatr Catalaneg. A fe ddywedodd yr adolygydd hyn yn nyddiau cynnar llwyddiant Belbel. Ers hynny, mae Belbel wedi mynd mlaen i gipio llu o wobre a fe berfformiwyd i ddramau ar draws y byd gan gynnwys yr Almaen, De America a Ffrainc. At hynny, fe berfformiwyd nifer o ddramau Belbel ar lwyfan Theatr Genedlaethol Gatalwnia. A rhwng 2005 a 2013, bu Belbel yn gyfarwyddwr artistig ar y cwmni hwnnw. Beth am Ale Jones-Williams felly? Wel, mewn modd tebyg, cafodd Williams ei ddisgrifio gan yr academydd a'r adolygydd Roger Owen fel llais newydd mwyaf arwyddocaol y Theatr Gymraeg yn y blynyddoedd diweddar. Fel Belbel, perfformiwyd rhai o ddramau Williams ar lwyfan cenedlaethol hefyd, sef Iesu a Pridd. Mae'r ffaith i Ale Jones-Williams ddod i'r brig yng nghystadleuaeth y Fedal Ddrama yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn 95, 96 a 94 hefyd yn tystio i'r awch a fi am ei dramau. Iawn, dyma ddau dramodydd sy'n cael ei ystyried yn ddramodwyr blaenau i cenhedloedd, ond pam? Wel, dwi'n credu fod a nelo'r peth a'r ffaith i bod nhw'n mynegu'r syniad yma o fod rhwng bydoedd yn ei gwaith. A'n rhan nesa'r ddadlith, a fi ati i gynnig blas o'r rhyngdod na i chi. Gan ddechrau gyda modd maen nhw'n archwilio'r rhyngdod yna mewn perthynas ag iaith. Mae Ale Jones-Williams yn gofyn enghraifft pam ydw i'n mwydro fy mhen efo geiriau pob munud. I beth? Rhywbeth ansad yw iaith. Does dim dichon ymddiried mewn geiriau. Mae rhywbeth yn disgyn drwy ogr geiriau o hyd. Y peth pwysica ran amla. Siomiant ydynt. Ar i ni gweld y ffoli yma ar iaith ar un llaw a'r amheuaeth ar y llaw arall yn y pytiau hyn gan y ddau. Ystyriwch yr esiampl yma o en cwmpaniaddu a busme gan Belbel yr enghraifft. A fi moyn i chi sylwyn benodol ar y modd mae e'n dadansoddi a chwestiynu ystyr geiriau yn fanwl. To meet suddenly, surprised to meet, not knowing anything previously, chance meeting, nothing set out. But what does it all mean? And what does ambiguous mean? And most strange? Forgive me, but most strange is only superlative of strange. A rydyn ni'n cael esiampl arall gan Ale Jones-Williams yn wal.
Le pys lazuli mae'n le pys y sardin yn debyg yr olwg arno i smyrygdys. Be mae hynny'n ei feddwl? Pethau tlws, just geiriau, bygro ystyr, just enjoyar geiriau fel tasen nhw'n dda yn dy geg di. Rydyn ni'n gweld fan hyn fod y ddau am ddangos y gwacter yna sy'n bodoli o fewn ein iaith. Ac o fod rhwng prydferthwch iaith ar un llaw a'i hanheffeithlonrwydd ar y llaw arall. Ond cofiwch, nid bod yn ddisens yw'r nod fan hyn. Yn hytrach, dangos potensial iaith i phrydferthwch ar adegau i fod yn amwys. Mae gweld y rhyngdod yma ar waith wrth graffu a rai o themau. Mae'n bod gweld, mae'n glin gen i, y rhyngdod yma ar waith wrth graffu a rai o themau amlwg y dramodwyr dan sylw hefyd. Oherwydd ynghyd ag amau grym geiriau, mae'r ddau hefyd, fel pe bai nhw am amau grym y gair, a gair gydag eg fawr fan hyn. Ystyriwch y geiriau hyn gan Ale Jones Williams. Mae'r syniad o dduw wedi newid rhwng 1990 a 2012. Gwir pawb hynny ond yr eglwys. Nid yw Darwin, Marx, a Nietzsche, Freud, Som, Auschwitz, Hiroshima yn mynd dim ar feddylfryd yr eglwys yng Nghymru. A hynny yw'r peth debyga fi, fod y posibilrwydd o dduw holl alluog wedi yrrydu gymaint yn ein plith yn y gymdeithas orllewinol gyda threigl amser, ac am nifer fawr o resymau. Rhai o resymau hynny ymhlith yr enwau yn y frawddeg blaenorol, efallai nad ydym yn gwbl ymwybodol pa mor bell y mae'r erydu wedi i gyrraedd. Cyn i mi ymelaethu ar y dyfyniad hwn, rhywbeth y dylwn i chi atgoffa chi ohono fe, yw roedd Ale Jones Williams yn arfer gweithio fel ficer, fel offeiriad gyda'r eglwys yng Nghymru. Dyma ddramodydd a chyn offeiriad felly yn cydnabod fod yna bellter rhwng ein cyflwr presennol o fod rhwng ffydd ac anffyddiaeth angorffennol crefyddol. Mewn modd tebyg, bod dau gymeriad un o ddramau Belbel yn medru gwerthfawrogi bod i iaith grefyddol elfen o brydferthwch iddyn nhw, nid oes i'r iaith honno rhyw lawer o rym yn ei barn nhw. Yes, so if one day I do write a manual or a catechism, I'll ask your help. So at least the vocabulary will be rich and varied, even if it has no real substance. A dwi'n credu mai dyma'n rannol pam fod dramau Ale Jones Williams a Belbel yn apelion syniadol heddi. Mae'r ddau yn barod i godi cwestiynau sensitif sy'n berthnasol i Ewrop secular, sy'n parhau'n grisnogol ac yn ôl grisnogol ar yr un pryd. Mae geiriau Hugh Chiswell yn y gan Gadael Abertawe yn mynegu'r un tyndra. Wrth iddo fe ganu yna, sy'n eisiau chi boeni, dwi ddim bwriadu canu dros Zoom heno. Wi wedi colli'n crefydd ond dal i ddisgwyl Duw. Cyn wedyn, iddo fe ymbil ar Iesu i'w fendithio fe trwy roi i law ar ei ben. Mae Belbel a Ale Jones Williams yn mynegu'r un tyndra yn ei dramau, wrth iddyn nhw ysgrifennu am ddwy genedl sydd wedi tystio sawl newid, ieithyddol, crefyddol a gwleidyddol sylweddol yn lle diweddar. Ond beth sy'n gyrru'r awydd yma i fynegu'r ymdeimlad hwnnw o fod rhwng pethau yng ngwaith y ddau? Wel, gallech chi ddadle bod hyn yn ymwneud â lleoliadau daearyddol a sefyllfaoedd gwleidyddol Cymru a Gatalwnia. Dyma ddwy genedl sy'n ymrafel yn ddyddiol a'r profiad yna o fod rhwng bydoedd, rhwng Sbaen a Gatalwnia yn achos Belbel, a rhwng Cymru a Lloegr yn achos Ale Jones Williams. Ond, rwy'n eich clywed chi'n gofyn beth yw'r cysylltiad rhwng rhyngdod Ale Jones Williams a Sergi Belbel am Theatrau Cenedlaethol. Wel,
Wrth fyfyrio ar waith y ddau, dyma ddechrau meddwl am ei apel. A fe ddadleuais i mewn ysgrif ddiweddar yn Llen Cymru sy'n archwilio gwaith y ddau mewn rhagor o fynydder, mae'r rhyngdod sy'n cael ei lleisio yn ei dramau sy'n uno'r ddoi. A'r mynegiant yna o rhyngdod sy'n esbonio i apel hefyd. Fe bwysleisis i hefyd rym y rhyngdod hwnnw i mi fel Cymraes ac i genhedloedd eraill fel Cymru, Gatalwnia, Quebec a'r Alban mwyn nodi ond rhai. A nid fi yw'r person cyntaf i wneud hynny. Mae academyddion fel Bobby Jones a Ian Brown hefyd wedi mynegu grym a photensial yr elfen gymharol yna. Sylweddolais i nad yw'r profiad sy'n cael ei fynegu yn waith Aled Jones Williams o fod rhwng dau fyd, o fod ar y ffin yn unigryw mewn gwirionedd. Yn y ddarlith hon felly, dwi am baratoi'r tir fel petai ar gyfer ymchwil pellach posibl trwy ystyried presenoldeb y rhyngdod hwnnw o fewn ein Theatrau Cenedlaethol. A mae'n bosib byddai'n craffu ar Theatr Genedlaethol Cymru ychydig yn fanylach heno oherwydd cyfyngiadau amser. Fel i chi'n gwybod, mae'n siŵr, mae yna ddwy Theatr Genedlaethol yng Nghymru, sef National Theatre Wales a Theatr Genedlaethol Cymru. Ond, o gyfieithu National Theatre Wales i'r Gymraeg, mae'n cyfieithu i Theatr Genedlaethol Cymru, ac o gyfieithu Theatr Genedlaethol Cymru i'r Saesneg, mae'n cyfieithu i National Theatre Wales. Fel enwau priod, mae teitle'r ddwy theatr yn anghyfieithiadwy. Tybed yw hynny hefyd yn wir am y profiadau sy'n cael ei mynegu gan y ddwy theatr. Yw un yn darparu i Gymru, tra bod y llall yn darparu i Wales. Dyna rai o'r cwestiynau y byddai i yn ei ystyried yn rhan nesaf ddarlith hon. Byddai'n ystyried i ddechrau beth yw rôl Theatr Genedlaethol. A wrth ystyried y cwestiwn hwn, dwi'n mynd i ystyried barn y bobl. Wel, barn rhai o fyfyrwyr disglair Adran y Gymraeg Prifysgol Abertawe. Ynghyd â hynny, byddai hefyd yn troi at farn rai o academyddion ymlyca yr maes. Byddai wedyn yn symud ymlaen i ystyried shwt mae rhyngdod yn berthnasol i'r Theatr Genedlaethol. Wedyn, byddai yn cloi a chrynhoi trwy ateb y cwestiwn cychwynnol nes i holi yn heitl y ddarlith hon. Gadewch i mi ddechrau trwy ystyried strwythur ein Theatrau Cenedlaethol ar hyn o bryd felly. Fel i chi'n gwybod, dwi'n siŵr, sefydlwyd Theatr Genedlaethol Cymru nôl yn 2002, ac fe berfformiwyd i chynhyrchiad cyntaf y flwyddyn ganlynol, sef yn debyg iawn i ti a fi gan Meic Pofi. Ac ers hynny, mae'r cwmni wedi perfformio dros 20 o ddramau yn yr 1 mlynedd ar 15 ers i sefydlu. Yn ystod y cyfnod hwnnw, mae'r cwmni wedi gweld 2 gyfarwyddwr artistig, sef Kevin Roberts rhwng 2002 a 2011 ac Arwel Griffith rhwng 2011 a'r presennol. A dyma siw mae'r cwmni yn disgrifio ei hun ar ei gwefan. Theatr Genedlaethol Cymru yw'r cwmni Theatr Genedlaethol Iaith Gymraeg. Rydym yn creu profiadau theatr beiddgar, uchelgeisiol, cynhwysol a chofiadwy, wrth galon ein cymunedau, mewn canolfannau theatr traddodiadol a lleoliadau annisgwyl ledled Cymru a thu hwnt. Beth am y cwmni Theatr Genedlaethol arall sydd yng Nghymru, felly National Theatre Wales? Wel, dyma siw maen nhw yn disgrifio hynny ar ei gwefan. Rydym yn gweithredu o ganolfan fach yng nghanol dinas Caerdydd, ond cenedl Cymru yw ein llwyfan, a'i straeon arbennig, a'i chyfoeth o dalent yn ysbrydoliaeth i ni. Felly, rydyn ni'n gwybod erbyn hyn beth yw noder cwmnïau Theatr Genedlaethol. Ond beth yw barn y bobl? Nawr, fe es i ati o fy'n holi barn rai o fyfyrwyr yr adran
Gymraeg ym Mhrifysgol Abertawe, a dyma rai ymatebion di-enw. Mi ddyle Theatr Cenedlaethol adlewyrchu yr Gymru sydd gennym ni ar hyn o bryd, lle aml ddiwylliannol, ond lle llawn ragfarn yn erbyn pobl anormadol. Fel person cwiar, mi gredaw fod angen y Theatr Cenedlaethol gynnwys ein diwylliant croesdoriadol mewn modd nad yw'n ticio bocsys, ond yn hytrach yn cyfleu'r hyn sy'n herio Cymru fel gwlad ac fel diwylliant. Tra bod rhywun arall yn nodi hyn. Dwi'n meddwl mae swyddogaeth Theatr Cenedlaethol ydy cynnal yr ecosystem theatrig yng Nghymru. O fewn coedwig y theatr yng Nghymru, hon ydy'r dderwen fel petai, a ddylai fod yn cynnal ecosystem theatrig ehangach trwy feithrin cynulleidfa, trwy gyflogi, meithrin a mentora talent cynhenid, a trwy alluogi dramodwyr, actorion a gweithwyr theatr i wneud bywoliaeth yng Nghymru. Rydw i eisiau theatr sy'n comisiynu dramau newydd gan dramodwyr Cymreig. Rydw i'n anghytuno efo'r pwyslais ar ddramau gan dramodwyr mawr Ewropeaidd ar drail cynhyrchu gwaith uchelgeisiol newydd yn Gymraeg. A nododd myfyriwr arall, dyla'r theatr ddiddanu a herio pobl o bob oed. Mae'n amlwg fod yna awydd ymhlith ein myfyrwyr i weld theatr a dramau sy'n meithrin, sy'n mentora, sy'n herio ac yn ddiddanu, a sy'n hefyd yn ymateb i faterion cyfoes yr oes. Ac mae'r farn hon hefyd yn cael ei adlewyrchu gan ysgolheigion i raddau helaeth hefyd, wrth iddyn nhw amlinellu'r hyn yw Theatr Cenedlaethol yn ei barn nhw. Ystyriwch farn y dyn Holdsworth sy'n cael ei ddangos ar y sleid fan hyn. Mae Holdsworth yn gweld Theatr Cenedlaethol fel cyfre i roi cenedl dan feicrosgop a'i dadansoddi. Theatr as a material, social and cultural practice offers the chance to explore national histories, behaviours, events and preoccupations in a creative communal realm that opens up potential for reflection and debate. Ond sylwch fan hyn, mae Holdsworth yn pwysleisio bod theatr yn fwy na chyfrwng i ddadansoddi. Mae'n dweud it is more than this. Arguably, theatre is deeply implicated in constructing the nation through the imaginative realm and provides a site where the nation can be put under the microscope. Yn ei barn hi, mae theatr yn mynd rhyw gam ymhellach. Trwy ddadle mae gofod i ddefnyddio'r dychymyg, i gofio, i leisio gofidiau ynghyd a dadansoddi a lleisio dadleuon llosg y genedl dan sylw yw Theatr Cenedlaethol. Fel Holdsworth, mae nifer o ysgolheigion eraill yn rhoi'r pwyslais ar bwysigrwydd dychmygu ar lwyfan cenedlaethol. Ystyriwch eiriau Anwen Jones ar y sleid yma, enghraifft. Mewn Theatr Cenedlaethol, gallwn ymarfer y grefft o greu ar y cyd heb unrhyw syrffedi nofer am ein bod yn derbyn y ffaith na all ffug chwarae ond creu rhith ar wirionedd yw newid a'i gyfnewid drychefn mewn bywyd cenedlaethol celfyddydol nad oes iddo na ffin na therfyn. Ond mae eraill fel Michael Cofioner yn ein hatgoffa na allwn ni ddibynnu ar theatr i beri newid cymdeithasol. Mae dim ond trwy gyd ddychmygu mae theatr yn gallu ein helpu i ganfod ein llais fel cenedl, a thrwy hynny hybu hunan hyder yn y pen draw. Dyma weld theatr felly fel cyfrwng i ddathlu cryfderau cenedl, a thrwy hynny feithrin hyder ac yn bwysicach oll efallai fel cyfrwng i ganfod llais cenedl. Mae hyn yn yr atgoffa i o sylwadau Josep Anton Fernandez mewn perthynas ar theatr yng Gatalwnia. Dadleuodd Fernandez mae diffyg drychau effeithiol yn y theatr oedd y broblem yn achos Gatalwnia cyn y chwyldro theatrig diweddar. Cyn hynny,
Roedd y Catalaniad wedi dechrau teimlo rhyw fath o ddieithrwch a hunan gysineb. A thrwy hynny fe wnaethon nhw ddechrau mabwysiadu rhyw ddelwedd anffafriol oedd yn cael ei deflunio ohonyn nhw eu hunain, oherwydd y ffordd o'n nhw'n gweld eu hunain oedd trwy edrych o'i blaenau. Edrych gwyrdroedig yn llawr genedl fawr arall, sef Sbaen. Drych nad oedd yn gweddi iddyn nhw. A dwi'n yn siŵr, efallach bod chi wedi teimlo yr un fath o chwythdod wrth wylio Cymru Cymraeg fel Rhys Ifans yn chwarae'r ffŵl yn Notting Hill, neu rai o gymeriadau ystrydebol Gavin Stacey, neu'r portread rydyn ni'n ei gael o Gymru mewn rhaglenni fel The Valleys. Ond mae profiad beirniad fel Joandes ag Ara sy'n pwysleisio yn y dyfyniad yna sut mae rhai dramodwyr, a gyda llaw am Belbel mae e'n sôn fan hyn. Dramodydd sydd iddo fe yn archwilio yr hyn i'w byw a bod yng Gatalwnia, yn neud iddo fe i deimlo fel person normal, fel darllenydd normal, fel aelod normal o'r gynulleidfa mewn gwlad normal, sef Gatalwnia yn yr achos hwn. Nawr, dwi'n siŵr eich bod chi wedi sylwi ar hyn yn barod, ond dwi am dynnu'ch sylw chi at ei ddefnydd helaeth o'r gair normal, a bod theatr wedi cyfrannu at yr ymdeimlad yna o'r normalrwydd. Mae hefyd yn bwysleisio bod angen y dramau hynny i'w gyffwrdd a'i symud. Dywed ei fod erbyn hyn yn teimlo a sense of reconciliation with this country, with this small patria that is the Catalan stage. And it not only makes me feel like a normal person, a normal reader, a normal spectator in a normal country, which one would hope is definitely normalised, but also moves me. Dyma beth y gall gofod a dychymyg Theatr Cenedlaethol fentrus i gyflawni. Ond nid dyna yw rhyngdod yn rhannol. Creu byd ar ein llwyfannau cenedlaethol fel ein bod ni'n gallu archwilio yr hyn yw bod neu fyw yng Nghymru, yn y Gymraeg, yn y Saesneg ac amryw o ieithoedd eraill. Yn hynny o beth, mae Theatr Cenedlaethol yn gallu gweithredu fel gofod neu rhyw fath o fyd rhwng y gwleidyddol a'r celfyddydol. Mae rhaid hefyd ystyried un reswm holl bwysig arall. Pam i ni'n mynd i'r theatr? A fi'n gwybod bod yr atebion uchod i gyd yn berthnasol, ond y peth pwysigaf oll yw bod y ddrama'n ddarn o theatr a feilgar, sy'n cynnig profiad theatraidd cyffroes i ni. A dwi yn deall bod y term profiad theatraidd braidd yn anelwig. A mae'r Academydd Theatr Josette Feral yn dadle nad oes modd diffinio'r profiad hwnnw mewn geiriau, a mae dim ond wrth brofi'r peth y mae'n gwneud synwyr i ni. Wrth i mi ddweud hyn, efallai bod profiadau theatrig tebyg yn dod i'ch meddwl. Profiad sydd wedi'ch symud a'ch cyffwrdd. Ac mor anodd yw'r profiad yma i'w ddiffinio, mae sawl un wedi mentro cynnig diffiniad, Gwenlyn Parry yn ei plith. Wrth fynegi'r hyn, mae e'n ceisio ei gyfleu wrth berson sy'n gwylio i dramau. Mae e'n nodi, dwi am iddo fe deimlo'r trawiadau corfforol yna hefyd os medrai. Dwi eisiau iddo fe deimlo fel tasa fe wedi cael ddweud ni fath poeth neu fath oer. Dwi eisiau os gallai i wneud i'r blew bach ar ei gefno i sefyll fyny weithiau. Dwi eisiau iddo fe deimlo ias o ofn os gallai, achos dwi'n credu bod ofn yn bleser mewn rhyw ffordd ddod. Sylwch eto ar rhyngdod fan hyn. Rhwng ofn ar un llaw a phleser ar y llaw arall. Dyna yw'r profiad theatraidd i Gwenlyn Parry. Mae Anwen Jones hefyd yn rhoi pwyslais ar gyfareddu'r gynulleidfa, gan fentro esbonio o ble mae'r gyfaredd honno'n dod, sef yr asiad yna o fod rhwng profiad go iawn, y gynulleidfa, a reality amgen sy'n cael ei gynnig
i ni ar y llwyfan. Wrth gwrs, rydyn ni fel cynulleidfa yn gwybod mae actio mae'r cymeriadau o'n blaenau, ac mae dychymyg sy'n bwydo yr hyn i ni wedi weld ar y llwyfan yn aml iawn. Ond eto, rydyn ni am gredu am enid, rydyn ni am anghofio'n bywydau bob dydd am gyfnod byr ac yn golli yn y ddrama. Ac mwyn gwireddu'r weledigaeth honno, mae angen actorion o safon mwyn ein cludo ni o'n presennol i'r profiad theatredd hudol yna. Felly, grynhoi'r adran hon o gyfuno barn rhai o fyfyrwyr adran y Gymraeg Prifysgol Abertawe gyda disgwyliadau ysgolheigion o'n Theatrau Cenedlaethol. Mae'n amlwg fod yna awydd cryf i archwilio'r gofod hwnnw rhwng dadansoddi a dychmygu. Dyma ddychwelyd at ryngdod unwaith eto. Y profiad o fod rhwng reality a dychymyg, neu'r suspension of disbelief, chwedl Coleridge, sy'n rhoi'r profiad theatraidd cyffroes o ymdoddi reality a dychymyg am enid, fel bod aelodau'r gynulleidfa yn gallu ymgolli ym myd y ddrama. Ond a yw'r Theatr Genedlaethol yn llwyddo i greu profiadau theatrig cyffroes sy'n herio, sy'n dadansoddi, sy'n archwilio yr hyn yw byw yng Nghymru a bod yn Gymru. Wel, dyna dwi'n ei ystyried yn rhan nesaf ddarlith. Hwn i ddim a sylwch chi, ond does dim sôn am iaith yn ysgrifiad National Theatr Wales, sy'n falle yn hadwen ni at yn esiampl gyntaf o ddiffyg ryngdod. O ddarllen disgrifiadau'r ddwy Theatr Genedlaethol ohonyn nhw eu hunain, mae'n ymddangos mae Theatr Genedlaethol Cymru yn hytrach na National Theatr Wales sy'n ysgwyddo dyletswyddau hybu'r Gymraeg. Diddorol, enghraifft, yw sylwi bod sefydlu Theatr Genedlaethol Cymru'n cael ei chrybwyll yn iaith pawb, sef cynllun gweithredu Llywodraeth Cymru ar gyfer Cymru ddwyieithog rhwng 2007 a 2011. Dwi'n credu y byddai'r rhan fwyaf ohono ni'n cytuno bod dathlu a hybu'r iaith yn rhan bwysig o rôl Theatr Genedlaethol. Ond o'n i fydde Theatr Genedlaethol cyfrwng Saesneg yn gerbyd yr un mor effeithiol wrth wneud hyn, yn arbennig o ystyried bod National Theatr Wales yn syniad a dyfodd yn sgil y glymblaid honno rhwng Plaid Cymru a'r Blaid Lafur nôl yn 2007. A beth oedd ei cymhelliad dros sefydlu'r ail gwmni? Wel, roedd hyn yn rhan o agenda'r glymblaid honno a alwyd yn Cymru'n un. Ond mae rhaid gofyn sut mae sefydlu dwy theatr mewn dwy iaith wahanol heb ryw lawer o gydweithio rhwng y ddau gwmni yn medru gwireddu'r weledigaeth honno. Mae Lisa Lewis yn gwneud pwynt tebyg yn ei chyfrol Performing Wales. Mae'n nodi, for me, as a bilingual audience member, the existence of two companies ratifies the experience of linguistic split and does nothing to assist the coming together of differing awarenesses of Welshness within oneself. The establishment of two national theatre companies in Wales has hindered the possibility of a potentially exciting theatrical hybrid, which has not yet been fully explored in Welsh theatre apart from early explorations. Mae Ian Rowlands yn un arall sydd wedi bod yn llafar iawn am ei rwystredigaeth mewn perthynas ag arwahanrwydd iaith i'n Theatrau Cenedlaethol yma yng Nghymru. Mewn rhifin o'r stamp, nododd Ian Rowlands, dim ond trwy uno'n ieithoedd ar lwyfan y wlad, gyda'r Gymraeg yn flaenaf, y gall y theatr yng Nghymru fod yn ddrych go iawn i genedl gyfan, sydd yn meddu ar y gallu Albanaidd i wneud, yn hytrach na thyn droi mewn stad o eisiau bod adsyrffed. Plediaf un cwmni sawl iaith, un genedl. A dweud y gwir wrthych chi, mi fydde teitl, ysgrif enwog a darlith enwog J.R. Jones a rhaid i'r iaith ein gwahanu
gan ychwanegu rhyw is-deitl safbwyntiau ar Theatrau Cenedlaethol Cymru wedi bod yn deitl yr un mor addas ar gyfer y ddarlith hon. Yn y ddarlith honno, fe nododd J.R. Jones, y mae gwahaniaeth iaith yn hollti Cymru, ac mae'r hollt yn dyfnhau ar rhagfarnau a'r casinebau sy'n ganlyniad yr hollt yn ffyrnigol. A gallech chi ddadlau bod y geiriau hynny yr un mor wir heddi yn 2020, dros 20 o flynyddoedd ers cyhoeddi'r gwaith gwreiddiol. Yn yr ysgrif honno, fe nododd J.R. Jones, y gwahaniaeth iaith ei hun sy'n gwahanu'r Cymru di-Gymraeg a'r Cymru Cymraeg, fel bod galw yn y fan yma felly am ddeialog rhyw ffordd rhwng y ddwy iaith. Ac mae'r syniad o ddeialog ar unwaith yn mynd yn ddilchion yn eich dwylo. Canys rhaid i ddeialog fod mewn iaith ac i ddeialog fod yn gyfathrebiad gwirioneddol rhwng dwy iaith, rhaid i'r cyfathrebwyr o'r naill ochr a'r llall fod yn ddwyieithog. Lle bod Gymraeg a di-Gymraeg yn y cwestiwn felly, ni eill bod deialog rhwng y ddwy iaith. Deialog yn yr iaith Saesneg ynghylch yr iaith a diwylliant Cymraeg y bydde hi. A dwi am dynnu'ch sylw'n benodol at sylw J.R. Jones o fewn y dyfyniad sydd ar y sgrin nawr, sy'n honni fod yn rhaid i ddeialog fod mewn iaith mwyn bod yn gyfathrebiad gwirioneddol rhwng dwy iaith. Wel, fan hyn, dwi yn credu bod yna botensial i'r cyffroes i'r theatr, o ystyried y traddodiad theatrig arbennig sydd gan Gymru o safbwynt theatr gorfforol, gyda chwmnïau fel Brith Gof a Volcano, cwmnïau sydd wedi syrennu yn rhyngwladol sy'n rhan o'n traddodiad theatrig ni. Tybed a fyddai hyn yn fodd i gynnal deialog ystyrlon rhwng y ddwy iaith ar y llwyfan. A hefyd, beth yw actio da mewn unrhyw iaith, ond modd o ddod â iaith yn fyw. Onid yw hynny yn ddwy hun yn fath o ryngdod? Dwi yn credu'n gryf y galler theatr helpu wrthwyreddu gweledigaeth J.R. Jones a helpu Cymru i ddeall Wales yn well a fel arall. Ond ar hyn o bryd, mae'n ymddangos fod y gwahaniaeth yma yn parhau i'n hollti o hyd. A mae'n bosib fod diffyg dealltwriaeth National Theatr Wales o hyn wedi cyfrannu at gynddaredd nifer, y ddramodydd Gary Owen yn ei plith, gan ei gymell i lunio llythyr agored at gadeirydd National Theatr Wales yn lleisio nifer o'i ofidiau a gofidiau rhyw 20 o ddramodwyr eraill a lofnododd y llythyr. A beth oedd wrth wraidd yr wystredigaeth hyn? Wel, perfformiad National Theatr Wales o ddrama o'r enw English. Dyma esboniad y dramodwyr yn y llythyr agored. National Theatr Wales described English as an investigation into language and identity. There is no version of the history of the English language in Wales which is not a history of its relationship with the Welsh language. How the two languages forge our identity is arguably the defining characteristic of our nation. And yet, English erased this crucial aspect of the story of English in Wales entirely and deliberately. Ar hyn arwyddodd halen y brew i Gary Owen oedd y ffaith bod National Theatr Wales wedi penderfynu cyflogi cyfarwyddwr o fan Ceinion, cyfarwyddwr a esboniodd mewn cyfweliad nad oedd e'n teimlo'n gymwys i archwilio iaith na diwylliant Cymru. Mae'n rhaid gofyn felly, sut mae hyn yn defnyddio straeon Cymru fel ysbrydoliaeth fel sy'n cael ei awgrymu ar wefan y cwmni, pan nad oes yn nelo'r cynhyrchiad a Chymru o gwbl. Dyma ddrama oedd yn anwybyddu rhyngdod Cymru, a drama oedd yn esgeuluso rôl Theatr Cenedlaethol y marn y dramodwyr a luniodd y llythyr agored. Dyma newid cyfeiriad eto yn rhan nesaf ddarlith. Dwi'n mynd i stroi nawr
i ystyried i ba raddau, mae yna gysylltiad rhwng rhyngdod, rai o ddramau'r Theatr Genedlaethol, a'i llwyddiant, neu mewn rhai achosion i methiant. Oherwydd cyfyngiadau amser, bydd ddim modd i fi ystyried bob un o lwyddiannau Theatr Genedlaethol, na phob un o'r dramau nad ydyn nhw wedi apelio i gynulleidfaoedd i'r un graddau chwaith. Be dwi yn mynd i wneud felly yw ystyried Ester, Iesu, llwyth, a dwi hefyd yn mynd i grybwyll y cylch sialc. Dwi wedyn yn mynd i symud ymlaen i drafod rai o'r dramau nad oedden nhw wedi llwyddo i daro deuddeg, sef Romeo a Juliet, Tyner yw'r Lleiad a Macbeth. Na i ddechrau trwy drafod Ester felly. Bod nifer, Steve Blanford ac Ian Rowlands yn eu plith wedi beirniadu Theatr Genedlaethol Cymru yn y cyfnod cynnar hwnnw am ddibynnu'n ormodol ar addasiadau o glasuron. Roedd hi haddasiad o Ester gan Saunders Lewis a lyfannwyd nôl yn 2016 mae'n flin gen i, yn eithriad yn wahanol. Nododd Gareth Miles bod yn y ddrama hon botensial llwyddiant theatrig hyd yn oed mewn oes mor Rhwng. A pham? Wel, am ei bod hi, yn ôl Gareth Miles, yn ddrama ag iddi stori a feilgar, cenadwri ddilys, cymeriadau diddorol a ieithwedd rymus. Mae barn sawl adolygydd yn awgrymu bod y ddrama hon wedi creu profiad theatreg. Pam? Wel, i David Glyn Jones, dyma ddrama oedd yn dragedy ryddiaeth yn darlunio Cymru gyfoes yn uniongyrchol. Gallech chi ddadle mae drama am bobl rhwngbydoedd yw mewn gwirionedd, gyda'i chyfeiriadaeth at yr Iddewon, a sefyllfa Cymru yn eich 80au a hefyd Hiroshima. Felly, roedd yna elfen gyfoes i'r hyn glasur yma. At hynny, mae yma hanfodion drama dda, sef cymeriad mewn crisis sy'n ymrafel i oresgyn y crisis hwnnw, ac actorion sy'n llwyddo i gyfleu hyn yn grefftus ar y llwyfan. Yn wir, fe nododd un adolygydd nad oedd yn medru'r Gymraeg, sef Amy Stackhouse, bod safon ragorol yr actio a'r cyfarwyddo wedi golygu i bod hi wedi gallu ymgolli yn y ddrama, sy'n awgrymu y gelle actio o safon mewn drama ag iddi gynadwri gyfoes, weithredu fel rhyw fath o ddeialog i ddychwelyd at drosiad J.R. Jones hefyd, o ryw fath rhwng Cymru a Wales. Beth am ddrama Ale Jones Williams, Iesu, a berfformiwyd nôl yn 2006? 2008 mae'n flin gen i. Wrth adolygu Iesu, nododd Gwenan Mared, dwi ddim yn meddwl y bu cymaint o drafod a ffreio am unrhyw ddrama Gymraeg dros y degawd a mwy diwetha, a hynny cyn y noson agoriadol hyd yn oed. Ond sut a pham llwyddodd Iesu i gorddi'r dyfroedd i'r fath graddau ac apelio i adolygwyr a chynulleidfaoedd fel ei gilydd? Wel, efallai bod geiriau'r ddramodydd yn y ragair, sy'n cael ei nodi ar y sleid yma, yn cynnig un awgrym posibl. Mae e'n dweud anghofiwch bopeth a glwswch chi a welswch chi a wyddwch chi am Iesu Grist o Nazareth. Am Iesu o Nazareth mae'n flin gen i, yn enwedig Iesu Grist. Ac mae yna wahaniaeth rhwng y ddau. Darllenwch y ddrama hon a phenderfynwch chi sut gymeriad yw'r wraig a elwyr Iesu. Mae'n rhaid bod y geiriau'r ragair hyn wedi enyn cryn dipyn o ddiddordeb yn arbennig o ystyried y ffaith bod Ale Jones Williams yn gweithio fel offeiriad ar y pryd. Beth felly oedd cymhelliad Ale Jones Williams dros lunio drama o'r fath, a pham oedd e mor awyddus i chwalu'r ddelwedd traddodiadol o Grist? Wel, am ei fod yn ymwybodol yn bod ni'n byw yn byw trwy gyfnod o amwysedd Cristnogol. Enghraifft, yng nghyfrifiad 2011, fe nododd 56% o boblogaeth Cymru a Lloegr i bod nhw'n Gristnogion, 14.3% yn llai nag yng nghyfrifiad 2011.
bod y boblogaeth wedi cynyddu. Dengys cyfrifiad 2011 hefyd fod yng Nghymru a Lloegr gynnydd o ran y bobl sy'n dweud nad oes ganddyn nhw grefydd, o 15% yn 2001 i 25% yn 2011. Rwy'n credu bod hynny, o bosib yn esbonio'n rhannol, pan mae'r ddrama hon wedi apelio yn syniadol heddi. Dyma ddrama sy'n codi cwestiynau sensitif, sy'n berthnasol i Gymru sy'n parhau'n Gristnogol ac yn ôl Gristnogol ar yr un pryd. Ac i Steve Blanford, dyma ddrama oedd yn dangos beth y gallai Theatr Cenedlaethol fentrus i gyflawni. Drama arall a lwyddodd i hangu gorwelion thematig y theatr oedd Llwyth gan David James a berfformiwyd am y tro cyntaf nôl yn 2010. Dyma ddrama sydd wedi enyn adolygiadau hynod o ganmoliaethus. A John Gower mor bell a dadlau, mae hon yw'r ddrama Gymraeg orau a ysgrifennwyd yn ystod i fywyd. Mae'n canmol yr iaith yn arbennig a'r ffaith bod David James yn cyfuno'r barddonol a'r uchel ag iaith stryd fratiog farddonol, gan greu cyfanwaith cyffroes. Nawr, mae'r rhyngdod yma yn cael ei leisio mewn sawl ffordd yn Llwyth, gan fod yn eirin y prif gymeriad yn sefyll rhwng y sefydliad Cymraeg ar un llaw yn sgilifad gwreth dosbarth canol Cymraeg a'r tu allan iddo fe ar y llaw arall, gan ei fod yn teimlo'n wrthodedig gan ei fod yn hoyw. Mae hefyd yn sefyll rhwng ei famiaeth, sef y Gymraeg, a'i ail iaith, sef y Saesneg, gan ei fod yn teimlo nad yw'r Gymraeg yn iaith sy'n medru cwmpasu i brofiadau. Mae enw'r prif gymeriad yn eirin yn bechwareus yn ddoi hun, gan ei fod yn chwarae a enw'r bardd o'r 6eg ganrif, gan awgrymu nad peth newydd yw bod yn hoyw, gan ei fod yn disgrifio byddin y Gododdin yn y ddrama fel hen fyddin Gymraeg yn llawn o gyple hoyw. Mae yn eirin felly, yn eirin y ddrama, yn gweld hun fel sylwebydd ar y frwydr o fath arall, sef y frwydr i fynegu i hunaniaeth o fewn y diwylliant Cymraeg. Mae nifer wedi canmol llwyth i'r entrychion, a fe nodwyd bod y rhyngdod mae'n ei gynnig yn cynnig blas o'r dyfodol addawol sydd i'r theatr Gymraeg. Ond, ymhlith yr adolygiadau mwyaf grymus oedd adolygiad Chris Davies yn Barn. Roedd Chris Davies yn ysgrifennu o bersbectif dyn hoyw, a fe soniodd bod gwylio llwyth yn brofiad iachusol iddo, ar ôl bod yn ymrafel a marwolaeth i bartner mewn trychineb. Fe ddywedodd Chris Davies hyn, am y tro cyntaf ers 4 blynedd ro'n i'n teimlo'n rhan o rhywbeth. Ro'n i'n teimlo nad oedd y mywyd mor ynysig a ni wedi gredu. Bod gan hyd yn oed hoywon hawl i'w teimladau, hawl i alaru, hawl i chwerthin, hawl i fyw. Dyma esiampl o ddarn o theatr sy'n rhoi'r profiad yna o fod rhwng bydoedd gwahanol yng nghanol golau cras y llwyfan a chyflwyno'r byd hwnnw rhwng David i ni. A beth yw canlyniad hyn? Wel, dwi yn mynd i droi at Chris Davies unwaith eto i ateb y cwestiwn hwn. Am ba reswm bynnag des i o'r theatr y noson honno yn teimlo fy mod i wedi fy aileni, bod gen i hawl dilys sy'n dagre a chwerthin, a mod i wedi bod yn dysti i foment arwyddocaol iawn yn nid y theatr Gymraeg, a bod ni, yr hoywon, yn rhan ganolog o hynny. Dyma enghraifft o'r normaleiddio yr oedd Joan de Sagara yn ei deimlo wrth wylio dramau Belbel. A gallwch chi ddadlau bod cynhyrchiadau diweddar National Theatre Wales, On Berridge, a chyfieithiad
Myrddin Hopwood y Cylch Sialc gan Brecht i'r Theatr Genedlaethol. 2 gynhyrchiad ges i wefr o'i gwylio yn neud yr un peth, wrth iddyn nhw fyny bod profiad Cymru yn meddiannu canol y llwyfan. Roedd y Cylch Sialc yn ddrama o fewn drama, a oedd yn codi cwestiynau megis pwy sydd ar hawl i beth, tra bod On Berridge yn dangos cymuned fregus ar erchwyn dibyn. Dibyn llythrenol a dibyn trosiadol. Trosiad hawdd uniaethiau o ystyried sefyllfa wleidyddol ac amgylcheddol Cymru. Dyma ddrama sy'n rhoi prif rôl i actor fel Rhys Ifans, yn hytrach na chwarae'r ffŵl yn King Lear neu'r cymeriad comic yn Notting Hill. Ond dim ond yng Nghaerdydd a Llundain y perfformiwyd drama o Ed Thomas. Eto, mae angen cwestiynu honiad y cwmni ar ei wefan wrth iddo fe honni bod Cymru gyfan yn llwyfan iddo fe. Dwi'n mynd i droi nawr i graffu ar rai o gynhyrchiadau Theatr Genedlaethol Cymru nad ydyn nhw wedi apelio i'r un graddau ar drama uchod, gan geisio ystyried pam, gan ddechrau gyda Romeo a Juliet. Fe ymatebodd nifer o adolygwyr yn chwyrn iawn i'r ddrama hon. Ac ymhlith y pethau oedd wedi cael ei beirniadu, oedd diffyg ffresni yr cynhyrchiad a safon yr actio. Ystyriwch y sleid yma, lle mae Ceri Sherlock yn amlinellu'r ysymau hynny. A safon yr actio, neu un actor yn benodol, hefyd a barodd i mi fod yn feirniadol o gynhyrchiad y Theatr Genedlaethol o blodeuwedd nôl yn 2014 a Tudur Halem o Siwan yn 2008. Roedd ansicrwydd yr actorion yn y ddau achos yn neud y broses hynny o'r suspension of disbelief yn anodd iawn, os nad yn amhosibl. Rhywbeth arall a feirniadwyd gan Dafydd Llywelyn y tro hwn, oedd y ffaith bod mwy o bwyslais ar y set na'r cynhyrchiad ei hun. Gallech chi ddadle bod hwn yn wendid hefyd yng nghynhyrchiad y Theatr Genedlaethol o Macbeth yn 2017 hefyd. Nododd un adolygydd di-enw yn y stamp. Mae yna ddisgwyliadau mawr o'r Theatr Gen, mae'r budget a'r adnoddau yn neud i ni ddisgwyl pethau mawr, a dyw taflu arian ar setiau drud a gimmicks fancy fel perfformio drama mewn castell ddim yn ddigon i wneud cynhyrchiad yn wych. Digon lligoer oedd yr ymateb yn y theatr a oeddwn i ynddi i'r cynhyrchiad. Mi oedd na amryw o sut i gwag ychwanegol yn yr ail hanner, cefais i ddim yng nghyffroi na fy ysbrydoli. Roedd yn noson dda ac yn night out braf am 5 punt. Ond ai dyna yr gorau all y Theatr Gen i gynnig. Roeddwn ni yn bersonol hefyd yn teimlo'n rwystredig nad o'n nhw wedi dangos mwy o greadigrwydd wrth lwyfannu Macbeth. Roedd y cyfieithiad a'r cynhyrchiad yn glynu'n agos at y Saesneg gwreiddiol. Os cyfieithu Macbeth eto a pherfformio drama arall gan Shakespeare, mi fyddwn ni wedi hoffi gweld dehongliad mwy gwreiddiol honni, fel y gafwyd yn ddiweddar gydag addasiad Myrddin Hopwood o'r Cylch Sialc. Dwi'n mynd i droi nawr at Tyner yw'r Lleuad, drama arall gan y Theatr Genedlaethol a feirniadwyd yn hallt. Ond pam? Nododd Gareth Miles er enghraifft, fe fyddai hi wedi plasio ar lwyfan bentre 10 mlynedd ar 20 yn ôl. Y broblem i Gareth Miles a Roger Owen fel ei gilydd oedd bod y cymeriadau yn fas a'r digwyddiadau yn ystradebol. Fel Gareth Miles a Roger Owen, fe bwysleisiodd Sioned Williams, mor hen ffasiwn a threiliedig oedd y ddrama yn teimlo. Mae ei thema wrth gwrs yn oesol, ond mae angen i awduron i cyflwyno a'i dadansoddi o'r newydd,
a doeddwn ni ddim yn teimlo bod hynny wedi digwydd. Fe ganmolodd sawl un deialogi meic pob fi, ond mae yn amlwg nad yw deialogi da yn ddigon i gynnal drama, fel y nododd Roger Owen wrth ymateb i'r perfformiad. Nid siop siarad, nid man ar gyfer arddangosfa ddeialog yw'r llwyfan, waith pa mor gelfydd yw gafel y dramodydd a'r eiriau. Mae'n rhaid bod yna rhywbeth arall i'w gael yn y theatr. Rhyw fath ar ras, profiad y funud o fyw, o dderbyn o gredu bod mwy o lawer i'r presennol nag y gellir ei ddirnad trwy sylwi ar yr hyn sydd ger ein bron, yn gorfforol, yn faterol. Heb hynny, nid oes dim oll i'w ennill o osod drama ar lwyfan. Darllened hi, yn y stydi, ar y bws, yn y bath. Does fawr o ot, does ganddi ddim oll i'w wneud ar theatr. Dyma ddrama oedd yn methu llwyr i greu profiad theatrig, mae'n amlwg. Dadleuodd Tudur Hallam mae diffyg parler sestagir sydd yma, sef diffyg grym geiriau. A dwi yn cytuno ag ond dwi hefyd yn credu fod yna fwy yma na phrofiad grym geiriau. Doedd y ddrama ddim yn dadansoddi'r Gymru gyfoes, a roedd y themau yn ôl y beirniad yn ystradebol. Felly, o gyfuno hynny a'r diffyg grym geiriol, dyma gyfuniad ar gyfer drama a fethodd yn lan i gyfareddu a symud cynulleidfa. Nawr, falle y byddwch chi yn falch o glywed i bod i bron yn amser i mi dewi. Ond cyn wneud hynny, dyma ymgais i ddychwelyd at y cwestiwn a godes i yn heitl y ddarlith hon. A yw'n Theatrau Cenedlaethol rhwng dou fyd? Wel, ydyn a nac ydyn. Ar ei gorau ydyn. Ac yn y ddarlith hon, fe geisis i ddangos un bod ni rhwng dau fyd ar sawl lefel, a gwerth y ryngdod yna i Theatr Genedlaethol mewn cenedl diwladwriaeth fel Cymru. Fe gyflwynes i Aled Jones Williams a Sergi Belbel i chi, fel tystiolaeth o rym a gwerth y ryngdod hwnnw. Dyma ddau ddramodydd sydd wedi mentro archwilio a mynegu'r profiad hwnnw o fod rhwng pethau. Rhwng natur symbolaeth eu traddodiadau theatrig a dychwelyd at y testun, tra'n parhau i amlygu aneffeithlonrwydd iaith yn aml rhwng syniad gwyrdroedig eu cenhedloedd o reality a diffiniad moel, brawychus a phoenus weithiau y dramodwyr hyn o reality. Yn y tyndra hwnnw o fod rhwng pethau yma cwestiynau mawr i cenhedloedd. Rhwng gadael Duw a pheidio a'i adael yn llwyr, rhwng gadael Lloegr i raddau ers datganoli a glynu fwy wrthi yng ngwyneb Brexit, ac yn achos Gatalwnia rhwng annibyniaeth a charchar i harweinwyr. Dyna gamp y ddau dramodydd hyn. Dyma hefyd pam i bod nhw'n cael ei ystyried yn ddramodwyr blaena eu cenhedlaeth a'i cenhedloedd. Yn ei erthygl yn y Guardian peth amser yn ôl dan y teitl What is it for? Nododd Michael Billington, a national theatre, wherever it is based, only comes alive when it engages with the present. Obviously, it has a duty to retrieve the past and explore the global repertory. But Welsh and Scottish national theatres will only justify their existence if they examine the political conflicts and social tensions that are a part of their country's identities. A national theatre is not just a cultural hypermarket. It is a way of publicly scrutinising what nationhood means in the modern world. Falle bod hyn yn help wrth esbonio'r cyffro a deimles i o weld On Berridge gan Ed Thomas
ac addasiad Mryrydd Hopwood o'r Cylch Siarc. Dyma ddramâu sy'n archwilio tensiynau gwleidyddol, cymdeithasol, tensiynau sy'n ymwneud â hunaniaethau i cenhedloedd. Mae dramâu mwyaf llwyddiannus Theatr Cenedlaethol Cymru Iesu llwyth Bac Ester yn ei plith, yn dramâu sy'n gwireddu gweledigaeth Billington. Maen nhw'n dramâu sy'n ymrafel ar tensiynau a rhyngdod sydd wedi apelio at adolygwyr a chynulleidfaoedd fel ei gilydd, boed hynny'n cydnabod ein rhyngdod ieithyddol neu rhyngdod ein hunaniaeth. Fe bwysleises i hefyd bwysigrwydd safon actio mwyn creu profiad theatrig, fel bod cynulleidfa yn medru cael ei chludo o reality i bywyd bob dydd i fyd hudolus drama dda. Fe gyfeiris i hefyd at esiamplau o ddramâu fel English, Romeo a Juliet, Macbeth, Tyner yw'r Lleiad, Blodeuwedd yn ei plith, a oedd yn syrthio'n bryn o'r safon, gan ei bod naill llai yn di-ystyru rhyngdod, neu bod nhw'n methu cweit â'i gyfleu yn sgil resymau fel safon actio, neu diffyg archwilio tensiynau cyfoes. Dwi yn credu bod posibiliadau cyffroes iawn ar gael wrth i ni ehangu ein gorwelion theatrig ac ymgysylltu ag eraill a ddaliwyd rhwng i darostyngiad a'i rhyddid, ei cymhathiad a'i harwahanrwydd, a chodi drychau perthnasol a defnyddio trosiad Josep Anton Fernandez unwaith eto. Yn sgil sylwadau lle ddiweddar am ni National Theatr Wales, mae yn ymddangos bod angen trafod sefyllfa'r theatr yng Nghymru. Pam? Wel, mwyn osgoi geirwiredd George Bernard Shaw, rhai blynyddoedd yn ôl, pan rybuddiodd if Wales will not have the best that Wales can produce, she will have the worst that the capitals of Europe can produce, and it will serve her right. Gobeithio'ch bod chi dal yno. Diolch yn fawr i chi am wrando a diolch i'r Eisteddfod am y gwahoddiad i gyfrannu at ei hadlwy. Diolch.